Аӡы ашьҭахь угыланы ацәажәара цәгьоуп. Аха ус егьа иҟазаргьы, исҳәарц исҭаху убриоуп, иааркьаҿны аԥсуа жәлар ирымоуп жәабжь кьаҿк. Аӡәы ақыҭаҿы даараӡа пату иқәзаарын дшьыцыркуа. Иааихсны дырзымшьит, арахь дыршьыр рҭаххеит. Иааицәажәаны аус рыӡбеит, данаарԥылалак иашьыжьит. Уара уԥштәы цәгьоуп, иухьуеи, цәгьала акалашәа уҟалеит. Егьи иҿы днеин уи иҳәеит, ари иҿы днеин, зегь рҿы ианырҳәа, иашаҵәҟьаны счымазаҩыҵәҟьазар ҟалап иҳәан, игәы каҳан дыԥсит. Абри ҳмыхьааит, аҳәсақәа, саашәыкәыхшоуп. Адунеи бгеит, Аԥсныҟа ҳанҵәеит. Уара ушнеиуа ушьацәхысларгьы, апрезидент ихароуп ҳәа аҳәара ҳаҟәыҵып. Шәааи, ҳҽеибаркны абри ҳаԥсадгьыл хәыҷы еиқәҳархап. Ҳаԥсадгьыл еиқәхар, алашарагьы ҟалоит, аӡгьы ҟалоит, аҵарагьы ҟалоит, зегь ҟалоит. Абри ҳаԥсадгьыл анҳцәыӡ, дунеихаан аргьежьша амаӡам, шьалагьы иаҳзыргьежьӡом уажәшьҭа. Абри ак шәасҳәарц сҭахуп. Убри сара изшәасҳәо убриоуп, саашәыкәыхшоуп абра итәоу. Абра сӡырҩуеит, шәҭахызар, иара ҳкандидатгьы, ицугьы ргәы иалымсааит. Ҳалагеит ҳзаманах аԥсышәала, ҳалгеит урысшәала. Шәааи, абри ҳаҟәыҵ, абызшәа аҟымкәан азхара афара мацара, аурысгьы акраҳҿеиҵоит, ақырҭуагьы акраҳҿеиҵоит. Ҳара иаҳцәыӡуа ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи. Шәааи, абри ҳахьчап, хьчашьас иамоуп. Иахьа ҳнагыланы ҳара абра итәоу анацәа, ҳхәыҷқәа иаҳамҭаӡои, иаԥсуам ашкол, иаԥсуам ашкол, атәым культура, атәым литература, атәым ҭоурых иаҳа ирдыруеит дара рыԥсадгьыл аҭоурых аасҭа. Убри иалгаз, аурыс школ иалгаз, атәым школ иалгаз дааганы данухаргылалак, иара ихараӡам. Иара ихараӡам, иара дааԥсоупгьы сзыҳәаӡом, аха цәала-жьыла дшыхәыҷыз урыс драаӡеит, ишьа иалоуп. Ашьа иалоу узалхӡом. Ҳхәыҷқәа аԥсуа школ ишааӡо, ара игыланы аԥшьба рҿынӡа ԥсышәоуп, егьуп ҳәа, мап, ус иҟоуп, аха аԥсуа литература арҵаҩцәа ирыларааӡо, аԥсуа школ аԥсуа илаиааӡо, даҽа школк ирыларааӡараны иҟаӡам ҳхәыҷқәа. Абри аибашьра ианалага аурыс, саҭамзааит, иахысҳәо, аурыс школ аҿы иҭахаз ҳәа рыхьӡ рыжәла хкыдоу аӡәык, ҩыџьа, хәҩык, фҩык роуп. Ашкол хәыҷы имзара аӡәы ибжьы ашә неи, 40-ҩык инреиҳауп иҭахаз. Аринахыс ҳхәыҷқәа ҭахо иҟаҳамҵар, аԥсыуала иҳааӡар, апрезидент иалҳхуа, аԥсуаа рыгәҭа иалиааз, аԥсуа школ иалгаз, аԥсуа ԥсраҿы, аԥсуа чараҿы ҳажәлар ирыдтәалоу абас еиԥш иҟоу далҳхып. Ҳара иаҳҭаху аԥсуа иоуп. Амҩа иаша Анцәа уқәиҵааит, иашахаҭаны сара сгәы иалсуагьы ҟалар ҟалоит, агьиуеит, аха гәык-ԥсык ала сҭаацәарагьы саргьы ҳшәыдгылоуп шәҩыџьагьы. Амҩа ԥшӡа шәыманы, агәабзиара шәыманы, лыԥхала ҳаилго, ҳанеилгалак ашьҭахь ҳаиԥыланы ҳнапы еинаҳкуан. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп.